آی خاصہ خاصانِ رسل وقتِ دعا ہے، امت پہ تیری آ کے آج بھی وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربائی۔ جس دین کا نگہبان تھے بھی قیصر کسریٰ، ہے اس کا نگہبان اگر ہے تو خدائی۔ Rosule formadde, gam óibo de kiyamotor maçor maze amolor andaza. Zar amol zeddúr eddúr gam, kiyóttu gam óibo de surgira, kiyóttu gam óibo de ek hañçu, ar kiyóttu ek kel, ar kiyóttu ek nai, ar kiyóttu ek sina, ar kiyóttu ek gola, ar bazi ki ebbe dhufa. Tóile kiyamotor maç gamor doriya né náki fanir doriya? Mató na ze? Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze gamor doriyare hañsurile tai gorí no fariyum, ze gamor doriyare loi marile tola lon no fa, gunar gathí matát loi ummot ól beggún, hái afsus, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Ó bái, e kiyamotor maçor maze ek din táa foribó de né náki ek mac, náki ek bosór, náki dui bosór, náki 50,000 bosór? Házar bosór? 50,000 بسر بھی دنیا کی حساب سے نہیں ہے۔ Allahu Akbar. Báiyo, وأن يوما كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Báiyo, اللهم احفظنا من عذابها. Allah añáráre kiyamotor maçor azabottú basai rakís. Amin hoó na bái? Amin. Báiyo, dustó, báiyo, keso? Ó báiye, akérotor bóle ek din loi, duniyar bóle 1000 bosór loi fua no óibo. Akérotor ek din loi, duniyar hó házar bosór loi? Eilla akérotor nisbote 50,000 bosór zodi gamor doriyar maze hañsuri hañsuri táa fore, hoctó beci óibo né hom óibo? Há? Ó Allah, edin añáre añár razaye súrai loibo, añár bafe súrai loibo. E hoi himmot gorí faribó né honikka? Há? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Edin bafottú fut dái zaibo, mattú zi dái zaibo, ustadottú cagirid dái zaibo, mazittú manúc dái zaibo, manúc mazittú dái zaibo. Kiyór kiyó no kuwalaibo. Zar bóte te beggúne ki hoibo de hoi faróni, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Añárattú te, keso báiya? Añárattú baf asé, ma asé, bái asé, boin asé, fuain asé, cagirid asé, bout dhoilla nai né? Isa alaihissalam hoó zibar nobi asé. Isa alaihissalam hoó de íbattú duniyar maze sirif nizor ma baf bade kiyó nai. Ki bade nai? Añár hotá mata foribo, ki baade nái? Isa alaihissalam hoódde íba baf sára né náki baf ola? Baf sára. Moriyom alaihassalam. Isa alaihissalamor maar nam Moriyom. Moriyomor feçottú ki sára óiye dé? Tóile Isa alaihissalam hoódde íbattú sirif ki asé dé? Mato né dé? Ki asé dé? Ek maar ek fut. Héilla fua íbattú maálla ador beci óibo né hom óibo? Maattún fualla ador beci óibo né hom óibo? Ó báiyain, ó báiyain, mone raikkó. Isa alaihissalamor dhoilla nobiye nizor maar hotá bóle kiyamotor maçor maze fore felaibo, fore felaibo. Uggúa maa asé de íbar hotá to fore felaibo. Obosta beci hóraf óibo né hom hóraf óibo? Ho házar bosór? Beilla manné uore. Mato na ze. Ere ziraibolla bilding asé né? No mate. Thoinor sáni asé? Umbatar sáni? Sónor sáni? Sañror sáni? Narar sáni? Musfatar sáni? Sónor sáni? Asé né? Mato na ze. Batac háibolla AC fen asé né? DC fen? Cíla? Cíu. Kessú nái. Ho házar bosór? E kiyamotor maçor maze manúcor, bái o dost ar buzurgo, Allahu Akbar. Ho bosór táa foribó? 50,000 bosór baade Allah zate pak hísabot boibo de. Ho házar bosór baade? Hísab kitabolla boibo de. E tunot kiyamotor maçor obosta añára sói no fariyóre, duk ar bordac gorí no fari, sóijjo gorí no fari. Añára bóle bekkún dhái bañdí Adom alaihissalamor zaiyum. Haré de? Adom alaihissalam hoódde íba duniyar foóila nobi né ahéri nobi? Mato na ze. Ki nobi? Íba duniyar foóila insan né ahéri insan? Duniyar foóila insan, foóila nobi. Añára bekkún íbare zai hoiyum de, "Ó Adom, ó Adom, one añárar foóila nobi, one duniyar foóila insan, onoré Allah zate pake nizor áte meçi di banaiyé de uggúa insan one." One kiné gorí añárálla, aijja kiyamotor maçor maze añára tar sói no farir. Añárálla kiné gorí one Allar hañsé zai sófaric goró na. Haré hoiyum de? E tunot Adom alaihissalatu wassalam añáráre juab ki dibo bóle? Fúniba né de? No mato. Adom alaihissalame hoibo de añáráre, "Ó añár fuain ókkol, añára bekkún Adomor fuain na? Ó mor fuain ókkol, Allah zate pakottú aijja kiyamotor maçor maze ze guccá uiththé, gom gorí fúinno ze, Allattú aijja ze ki uiththé? No mato ká? Eilla guccá Allattú age yó honódin no uçé, sarmi yó honódin no uçíbo. Allah zate pakottú aijja beci guccá uiththé. E guccár obostát añí Allar muúntu zaiyóre tuáñralla sófaric gorí no fariyum, lastu la. Ín añár duara sombob no óibo. Ín añí faittám no. Añár bóde añáttu beci dhor lager. Nofsi, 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 Allah re basa, re basa. Añár agam fúinni né náki íballa íba dua di gorér? Hé? No fari. Nuh alaihissalamoré dahái dibo, añí baiththá gorí hoóidde onoráre. Nuh alaihissalamor yíñot zaiyum, Nuh alaihissalame nofariyóre Ibrahim alaihissalamoré dahái dibo, Ibrahim alaihissalame Musa alaihissalamoré dahái dibo, Musa alaihissalame Isa alaihissalamoré dahái dibo. Yá hozone? Ó bazi, onora iín kiyólla no mato? Aijja riza gorí añár waz, iín belainna, iín bekar waz fúni honó faida nái. Honó faida nái, monot no raikíle. Foila cúrut hon? Yar baade Nuh alaihissalam, yar baade Ibrahim alaihissalam, yar baade Musa alaihissalam, yar baade Isa alaihissalam, hozon? Iín uggúattu uggúa boro nobi né cóño nobi? Iín duniyar basá gúna nobi ya. Añárar uggúa baade eri. Fañsó zone faijjé né? Laazottu Isa alaihissalame hoibó de, ei kiyamotor maçor maze duk fadde bái boin ól. Aijja kiyamotor maçor maze Adome yó no faribó, Nuhe no faribó, Ibrahime no faribó, Musaye no faribó, Isaye no faribó, alaihimus salawatu wassalam. Honikka faribó né? Aijja kiyamotor maçor maze cúaris gorí faribó de uggúa zat asé. Ibá honnúa hoó faro né? Itu Muhammada qad gafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Ze nobir awal ahér guná Allar zate pake maf gorí di felaiyé, e nobi ibár nam óiye de Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tuáñra beggún ibáre rezo. Aijja kiyamotor maçor maze cúaris goillé faillé hone faribó de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame faribó de. Ar honikka faribó né? Hoi, añára yar agottú hozonoré dheki di de? Fañsó zonor intu Assam pray goijjé né? No mato. Fañsó dhaottú muk fura zul bát hái, dhedhela hái, laazottu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré re? Mato na ze? Zai, añára zai diya, saiyó ze. Añára zai diya ibáre dekí de, añára zaibar age loti, añára zaibar age loti. Nobi ar Allah. Añára zaibar age loti, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcor muúntu sóidat fori, añára zaibar age loti bóle ki hoór hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Allar ummot, ar ummot, ar ummot. Allah, ar ummotor guná maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mager de? Mato? Hattú mager? Añára zaiba de né náki zaibar age loti? Bái, dustó ar buzurgó, sóidat foriyóre hañdi hañdi foriyad gorédde halla. Halla. Sufaris gorédde nizor zeribá nazdúnolla noó, nizor nati Hasan Husenolla noó, nizor zamai Usmane Alilla noó. Nobiye sufaris gorí, bái, sóidat foriyóre hañdedde halla. Abe halla. Sóidat fori ummotolla hañder. Ettunot añí onorare hoói ze, zerfua boorot beraitó aile, hoddin táki baade zaibar cót. Booror maze hoddin tákiyóre óurot zaibar cót. Rastar maze gari aníye de, mal samana garit tuli diye. Zerfua át moza, theng moza golai di, faki bura gat di. Nelibar somot de Asim bin mare dóriyore añza gorí guzori hañde, "Ó ma, tuáñrar suhbotor maze tuáñrar fuañti 18 bosór accílam de inti, ó ma, aijja tore felai hoçé zargói de, beci fet thurer, beci fet thurar." Hare dóri hoódde? Ettún mazal maye hoódde, "Ó zi, no hañdis, no hañdis." Allar hukum accíl, zago buli hoi, matár uttú nise asíl ói. "Ó zi, no hañdis, to bodda sóorittú azur óile mottor añí tore saito di beçaiyum, no hañdis, zagói, zagói." Hañde de zerfar ze maye matár uttú nise asíl ói. Allar arcor muúntu sóidat fori ummotolla hañdedde nobire Allar zate pake. Bái ó, كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyot de, zeéngorí nobi hañdedde yían maze Allattú aáfore, Allah aiyóre nobire hoibó de bóle, "Ó mor dustó, ó mor hábib, ó Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam le, one engorí no hañdiyo, no hañdiyo. One no hañdiyo. يا محمد ارفع رأسك سل تعط واشفع تشفع." رواه البخاري. Direct Buhári Córifor hádis. Allah hoibó de, "Ó nobi, ó nobi, ó Muhammod, onor sóiyidattú matá tuló, onor sóiyidattú matá tuló. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yían diya zaibo. One zedin suaris goró, ín beggín kobul gorá zaibo." Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobiye kiyamotor maçor maze honó beçir fuaye, honó nobi hoó, honó sáhaba hoó, honó imam hoó, no buzó, auliya abdal hoó, honó beçir fua suaris gorí no faribó de thaimot, ze nobiye Allar arcor muúntu sóidat fori halla hañdibo? Mató na ze, e nobi íba boro nobi ne cóñço nobi? Ze nobilla Allah duniya banaiye, e nobi íba boro nobi ne cóñço nobi? Ze nobi kiyamotor maçor maze Allar arcor muúntu sóidat fori halla hañder? Ó bade, engán no mató, halla? Ze nobi ummotolla hañder, de ummote nobire forai felaiye, forai felaiye. Ar ze ummotor matár maze sulli saile nobir torika loi no. Ummotor darigin saile nobir torika loi no. Ummotor kualor maze saile nobir sunnot nai. Ummotor átor maze nobir sunnot nai. Ummotor zebor maze nobir sunnot nai. Ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai. Ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai. Asé? Asé? Ze nobi sóidat foriyóre kiyamotor maçor maze halla hañder? Hé? Halla hañder de? یہ ہے ہمارا نبی۔ Íba añárar nobi. Aijja ó Arkanor juan ól, foriya fuain ól, zobuk ól, student ól, teacher ól, youth ól. Aijja ze player hoi hoi mori zar goi bái. Ze Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Kholood, Al Nassr buli hoi foran di felor. Mbappe buli hoi, Messi buli hoi, Ronaldo buli hoi, Salah buli hoi, Karim Benzema buli hoi foran di felor de bái. Kiyamotor maçor maze hono beçir fua matá tuli no faribo. Faribo? Faribo de íba hon? Faribo de íba hon? Mato íba hon? Muhammad Mustafa? E nobire sinat luwa foribo né naki góttun neelai diya foribo? Hé? Mato na? Aijjar sinar maze nobi asé né naki lati mari neelai di? Nobire lati mari neelai de bái. Nobire piyar no goró de bái. Nobi hoiyére forai felaiyó de bái. Monot raikkó, monot raikkó. اے خاصہ، اے خاصان رسول، وقت دعا ہے۔ امت پہ تیری آ کے آج بھی وقت پڑا ہے۔ جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ جس دین کا نگہبان تھے بھی قیصر کسریٰ، ہے اس کا نگہبان اگر ہے تو خدا ہے۔ Ó nobi, one duniyaittú fúrai zonor fore ummotor halot ar dhoilla óiye goi. Onor ummote onore forai felaiyé. Onor ummotolla dua goribar thaim aiccé. Á nobir ummot, engori ke nobire forai felaiyó. Biyane gúmottú uçíle tui mobail átot loi, hanor maze earfón di sokka kelai kelai bor óiyo de bái. Bái, nas ganor filim sai sai boi táikko de bái. Hanor maze earfón di azan no fúno de bái. Banda, ki waz goríyum, ki waz goríyum? واعظ گوئی کرتے کرتے درد سینہ ہو گیا، واعظ سن کر سب مسلمان بے ہدایت رہ گیا۔ Waz hoite hoite moloi ólor sina jam ói giyé goi. Moloi ólor hotá fúnoiya kiyó nai, fañs ói giyé goi. Moloi ólore kodor no goró de bái, tobligore ador no goró de bái, Kuran Córifore sinat no lo de bái, Hádis Córifore kualot no bazo de bái, moloire dei no faro de bái, monot raikkó, monot raikkó, monot raikkó, kiyamotor mat aibó né náki no aibó? Hé? Aibó na? No mate? Hozorot Muhammod Mustafa. Bái o dustó, bout din bade onora, gelde bosór accílam de falla. Gelde bosór accílam de né? Ek bosórottú beci ói giyé goi. Bout din bade onora dua goijjó, Allah zagat tanaiyé. Ekka deri ó, deri ó bái, onora fúnibolla toiyar asó né? Incállah gom goi no hoó de, zaito mone hoó de falla. Hotón fúni faribá. Bái o dustó ar buzurgó, yá der gónta óiye deri. Ar der gónta anik goillé no óibo né? Aijja añí wazor 10 borator ek borat no zai. Ín ki hoiyum de fisé aibó hotá incállah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek din eilla bori asé, sáhaba keram ókkole eilla furaiya. Boddu, boddu sura Nahl ela. Boddu hoóde gangor manúic. Ki manúic? Gangor manúic ítara kissú tokkule nam lebu. Era tilo motibu. Ítara kissú no sini. En añí mottor siri fari, Rosúlottú ziyán mone hoó yián sual gorí dítara. Ítara kissú no sini dé. Sáhaba keram Rosúlor dhákottú nitti táke dé, unottú Rosúlor dhore ki gorí no fare? Ó bazi sáb, buzái no fari bálla. Hé. Sine de ítara, íbar loi gom gorí mati fare né? Ei hísabe sáhaba keram Rosúlor fúañti táke dé, Rosúlottú honókkan sual goittí dhora. Ó boddu gangor manúic ítara aiyóre ene siri fari, ítara Rosúlore kissú no dhora, ene ziyán mone hoó yián sual gorí fela dé. Asim bite din ezzon aiccé, hoódde, "Ya Rosúlullah, mata saá? Ya Rosúlullah, kiyamot hoñttu óibo?" Sáhaba uggúa sual gorédde, "Ya Rosúlullah?" No mate. Kiyamot? Kiyamot hoñttu óibo hoódde sual yián Rosúlullah, doro óiye né norom óiye? Mato na ze? Yián doro sual, yián ki sual ze? Rosúlottún ze honókkan doro mosola pec aile, aham mosola pec aile, nobiye honó mosola buzí no faille, Rosúle ene إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، بادر إلى الصلاة. Ze hoiba hoó, bái o dustó, Allar nobittú honókkan aham mosola pec aile Rosúle nomazot tíyai zaito goi. Nomaz fori Allattú magitó. Buzá faijjó né no buzá? Yá añárattú doro mosola pec aile mottor duñri et mazir eri. Duñri siyasir eri. No ze? Sáhaba keramottú honó aham mosola pec aile háre re? Mato na bái. Háre re? Sáhaba ibá sual gorar fúañti fúañti nobiye juab no di kiyór niyot bani gele? Mato na bái. Nomazor salam firaiyóre Rosúle formadde, "أين السائل عن قيام الساعة؟" Ehón kiyamot óibo hoi sual goijjé de sáhaba ibá hoçé? E hoi moto sáhaba ibá to dhákottú boi asé, "Ya Rosúlullah, añí ki guli thaijjó de no zai, añí eri, añí eri sual goijjí de." Accá. Rosúle etún maze hoódde, "Sáhaba, tui kiyamot hoñttu óibo sual goijjó de óile?" Hé? Ki hoó? Fua uggúa nanare zaiyóre hoódde, "Nana, añálla bou hoñttu anibi? Nana, añálla bou hoñttu anibi?" Hoilé nanaye keén hoibo? Buainte hoódde, "Iri uçá, cúnar ufa zu goijjón na?" No hoibo? No mato wa? Ki laibo? "Nana, añálla bou hoñttu anibi?" Hoirá nanaye hoódde, "Cúnar ufa ki zu goijjós?" Sáhaba ibá yó kiyamot hoñttu óibo sual goijjé ar. Rosúle formadde, "Ó sáhaba, kiyamot hoñttu óibo sual goillí, وما أعددت لها." Kiyamotolla ki samana toiyar goillí? Kiyamotot zaibolla tottú kissú zoma óiye né? Buzá faijjí né no buzá? E hoi moto Rosúlore sáhaba ibá hoódde, "Ya Rosúlullah, gorib manúic, añí beci nofol nomaz fori no fari, nofol ruza rakí no fari, foroz foroz sin foijjí, no buzó Allah ze gorib manúic hísabe añáttu ham goittó zagói, duk danga gorí bát há fore, añí beci tahajjud, awabin, ecerak, duha, cácto, eilla nofol nomaz ól beci fori no fari, nofol ruza rakí no fari, ما أعددت لها كبير صلاة ولا صوم." Ya Rosúlullah, beci nomaz fori no fari, beci ruza rakí no fari. Foroz sin rakí no fari hoódde náki nofol? Hé? Nofol ruzar, nofol nomazor sompotti añáttu hom. Kintu kiyamot hoñttu óibo hoi añáttu sual gor, añí sual gorom hoódde, nomazor sompotti hom óileyo, ruzar sompotti hom óileyo, kiyamot hoñttu óibo hoi mui sual gorom hoódde kiyólla hoi faro né? إلا أني أحب الله ورسوله. Ya Rosúlullah, añí Allah, Allar Rosúlore beci muhábbot gorí, alhamdulillah. Allah, Allar Rosúlore ki gorí? E hoi moto Rosúle formadde, "Ó sáhaba, ó sáhaba, tui zodi Allah, Allar Rosúlore muhábbot goijjós de óile, Kiyamot hoóñtte óibo tottú fusár luwa no foribó. Háilla óile óggoi, fóoru óile óile óggoi, 10 bosór baade óggoi, 200 bosór baade óggoi, 2000 bosór baade óggoi. Tottú tu kiyamotor maçot zaibolla samana dhoóñr dhoóñr diyan asé. Tui Allaré ador gorós, Rosuloré muhábbot gorós. E din yián loi kiyamot zeéñtte óibo óggoi, tui kiyamotor maçor maze cánti fabi. Alhamdulillah. إن المرء مع من أحب، أو قال أنت مع من أحببت. Nauzubillah. Rosule formadde, kiyamotor maçor maze ze duniyair maze zaré muhábbot goittó, íbar fúañti hácor óibo. Buzái faijjí né? Sáhaba keram ókkole Allar dala Rosulore ki gorédde óile? Ei sábe ítarar hácor har fúañti óibo? Allar de, Allar Rosulor fúañti óibo. Yar uldha, ze báiye ekta arek tizore muhábbot goríbo, Mera Miya, Uldha Miya, Cúna Miya, Idris Miyare muhábbot goríbo, Fokhimanire muhábbot goríbo, nauzubillah de, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khudud, Al Khulud, Al Nassr kelabor bol kelare muhábbot goríbo, ítarar hácor peliyaror fúañti óibo náki nobir fúañti óibo? Matá no asé? Sáhaba íbar hádis íba Rosulor zubanottú nel ónor fore sáhaba keram ókkol bóle eén kúci óiye dé, eén kúci óiye dé, eilla kúci bóle honódin no. Subhanallah. Kiyólla kúci óiye dé? Sáhaba keram ókkolottú har muhábbot beci? Rosulor muhábbot beci dé, etolla tará ki óiye? Añárattú no hádis íba fúniyóre Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añí de onor dilor maze zodi Rosulor muhábbot beci óiye de óile, kiyamot háilla óileyo dhora no foribó, fóoru óileyo 桥子牙 mocibó, 票子牙 mocibó, ana 子牙 mocibó, sinda 子牙 mocibó. Kiyamot zeéñtte óibo goi dhora no foribó. Rosulor muhábbot zodi dilot golai faijjó de óile, kamiyab né náki fel? Matá no asé? Etolla, ó Arkanor musolman, biccor musolman, monot raiba, monot raiba, monot raiba. Ze Rosule kiyamotor maçor maze sóidat turi hálla hañder. Añár waz fore gelo Allah tuáñra, hálla hañder. Ei nobir muhábbot dilor maze zoma foribó né náki peliyaror muhábbot zoma foribó? Mato? Hé? Hé. Allah añára bekkúnore nobir muhábbot dilot zomaibálla toufik ata formok. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de, ze nobi añí edde onor asé, añárar nobi ene nobi né náki boro nobi? Eilla diyan wakiya bóle onora nai. Allah zate pake duniya yián banaiyé de dua hálla. Nobi Muhammad Mustafa, ze nobi kiyamotor maçor maze tamam ummot ókkololla ki goríbo? Íba boro nobi né cóñço nobi? Eilla boro nobire Wais Koroniye saito zai no fare de hálla. Waz fore belai buli thaijjo. Guri a guri buin. Incállah, añár wazor mouzu no loribo. Buzái faijjí né, no buzé? Sáhaba keram ókkole háre muhábbot goijjé? No mato ba? Tóile añárattú, ó bazi huzur, Allah billah, Baluhali uánot zodi nobi aitó, háramor deci kúra zora bad ditam de, foran di félaitam saf gorí, Allah billah. Eén hoódde no? Nobire zodi muhábbot goitto mone hoódde óile, nobire lon no faile, Allar nobiye hoói giyé goi, "Al-ulamau warasatul anbiya." Ó mor ummot ókkol, añár ummotor ulamaye keram ókkol zun asé, nobi ókkolor mirasdar, nobire ador gora foille háre goró? Mato na ze? Háre goró? Yá moloi ólore goró né ador náki tal dóbaiyóre? Moloi ólore ador goró né náki peliyarore goró? Bái ó, hoto beci ador gorí de moloire. Keén ador goró de? Moloi sáb bosór diya bonna fora dibar beton hodún? E bolokon bonna fora de moloi sábor beton mace ho házar? 4000. Ho házar de? 4000. Accá, onore añí 6000 diyum. Habor sonna goró zan loi. 6000 diyum, one 5000 nan diba, mosjittún kuñsaiba, fuainnúnore mazé mazé ekka ekka fanna goraiba. 6000 diyum, one táiba né? Táibo né? Mato na ze. Eilla 6000 nai, tin dine fai uçá. 6000 diyum táibo. 4000 di moloi sábore raikkó, raikkó. 4000 furussá fane? Mato na. Fane furussá? Ara mone hoó 4000 ttún 800 tiya baikká giyói. Ar hodún? No mato. 3200 ttún 400 giyói de fara tiya. Ki tiya? 20 tikka de 50 tikka hodún di din no sole. Aram óiya. Ekzonor ere imam sáb loi, mosjid komiti loi, hedmadi loi, sámmadi loi, añár górot zaite zaite tin sair bar giyér ar, ari no fari 50 tikka ekkán di diyar honnán, ita zefat fakka de 50 tikka yián ya 4 macor. Bagulai biyarire dilo no lo, fan biyarire dilo no lo, no buzó somudai biyarire dilo, ki dei? Fara 50 tikka di, góttu neili saár duanot boiyére, se eggúa magai, thengor uore theng duli di, borai gore, uçó, moloiye eto tiya mage né, Allah bila 50 tikka honnán di de, ó faron na, gelde ailla tore dir ar no lodduwa, yián di di beça, Allah bila, kúci óiyi beça, haram óiya. Fara 50 tikka di fuare fonna forodde moloi sáb. Fua íba fara 50 tikka loi fonna fori gom moloi óiye né fara moloi óiye? Mato na ze, ken fara moloi saiba né? Eilla fua íba fonna fori moloi ói baade, háfez ói baade, mastor ói baade, nomaz foribar thaimor maze sokka kelattú no uçé, íba fara moloi né gom moloi? Mato na ze, ki moloi? Ó kiya? Fara tiya di fonna foraiyé de, tor fua fara moloi óiye de. Etolla ulamaye keram ólore kodor goró. Buijjó né no? Illa añí nadur gori aram óiya. Kiyá de? Hon no gori mador moloi lore. Añí foraiyí nomaz. Ó eddin foraito giyé. Foraito giyé re. Foila rakat ma fori felaiyé de Kul auzu birabbin nas. Foila rakat ma ki fori felaiyé? Kul auzu birabbin nas fori felaiyé. Ebela dusra rakat uthi uthi Alhamdu Shorif fori waladdallin hoiyé ar no buzó, yar ar hon no foribo. Tui fisóttu salam ikká gum muttu diya dibe, ehón de, ya keén goribi? Ya keén goribi? Ye bazi giyói. No buzó? Moloi sáb ore motin no gile, er rahat forai faribi de. No buzó falla de, haram óiya. Tokbir hoóne zani de manúic añára. Haram óiya, edin na ezzone ya. Añí jamal onna óile muúrottu de za duwasot giyé né, añára tin sair zon nomaz foitté tíyai. Ezzonore añí hoóidde, añár sagir tokbir, añí hoóidde, tui no hoó tokbir. Aijja tui hoó sai, hé, hoó, manúic uggware hoódde. Ibá tokbir hoóidde de, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya alas salat, hayya alal falah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, no furar ite tui tokbir. Ar de bái, dua dibi se to toratori hoó na. Ebare abba cúru goijje, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya alas salat, hayya alal falah, no furar tokbir. Tokbir hoói no zani de musolman, nomaz forai no zani de musolman, nomaz fori no zani de musolman. Azan di zane né de maince? Mato na ze? Ara, ara. Fozoror ma azan dede saiyó ze onora. Ere gono gono mosjidot, fottí mosjidot maik asé. Ar han tuli funi zai, ere fozoror azan din. As-salatu khairun minan nawm. Azan dede buli. In misá hoór né gofi hoór, onora misá hoór né asá hoór, onora funi zai azan. Ei din na zore dikké. As-salatu khairun minan nawm. Óiye né azan? Azan di no zani de musolman, tokbir hoói no zani de musolman, moloi ólor matár uore kut maro de bái, moloi ólore muhabbot no goró de bái, moloi ólore ador no goró de bái, moloi ólore fara tiya di fonná foró de bái, moloi ólore dase izzot kodor no goró de bái, mone rakíba, mone rakíba, kiyamotor maçor maze ze zare muhabbot gore, tar fúañti ki óibo? Mato. Ze peliyarore muhabbot goijjé de óile har fúañti asor zaiba goi né ki hoddá? Zaiba goi? Uggwá waz fúnde ikká giyói, ikká giyói, ikká giyói de. Ezzon giyé ar hotór mazé arzon zaibo. Allah añára beggúnoré ulamaye keram ól, tobligi jamaat ól, Kuran hádisore muhábbot goríbolla beggúnoré Allah toufik ata formok. Tóile añárar nobi boro nobi né cóño nobi? Eilla boro nobiré Wais Koroniye saito zai no fare de halla? No mate? Halla? Tóile bái o dustó ar buzurgó, en boro nobiré saito zai no fare de uggwá bura ma loi dóile, ma hoó de íba boro nemot né cóño nemot? Matón asé? Wais Koroniye en boro nobiré halla buli saito no za de? Ma saito no za de, ma halla buli nobiré saito no za de, yíanolla Wais Koronir izzot baijjé né hoimmé? Matón asé? No bare? Onorare hoilam de kiyamotor maçor hotá ya, ar no, deri ói giyé tolla. Kiyamotor maçor mazé manúic beggún añárare Allah tulibo de, kela hábaibolla né isab kitabolla? Isab kitabolla uçíbo de eçé, kissú manúic bole Allar rahámote hísab kitab sára jonnotot zaibogói, alhamdulillah. Kissú manúic hísab kitab sára hoçé zaibou de asé. Ére bútore Wais Koroniyo golibo. Wais Koroni dhaibar fuañti hoçé zargói? No mato, no mato. Hoçé zargói? Jonnotot zargói. Allah hoó de, Wais Koroni, mi moto ane biya, mi taro, tiya, tui no zais. Haré hoibo de? Etore Wais Koroni hoibo de, Allah, añí ki guná goijjí de, engori añí jonnotot zai no fari de? Allah formadde, ó Wais Koroni, tui guná goijjós de no. Kini gori tor fissá firi sa sai. Wais Koroni engori fissá firi saile dekíbo de házar házar manúic jonnotot zai no fari bole atki giyé goi, bazi giyé goi, bazi giyé goi. Hoçé zai no fari? Manúic ezzon duizon na házar házar? Allah hoibo de, ó Wais Koroni, tor fisottú házar házar manúic dun jonnotot zai no fari bazi giyé goi. Unolla zodi tui suwaric gorós, tor suwaricore añí Allaye kobul gorí, ítara beggúnore tor fuañti jonnotot di felaiyum. Alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, biccor musolman, Wais Koroni aijja házar házar maincóre suwaric gorí jonnotot nizai giyé fare de, beci nomaz foijjé de no, beci ruza raikké de no, beci jihad goijjé de no, beci toblig kaitté de no, beci fonná foraiyé de no, beci tahajjud foijjé de no, sirif nizor bura maar hédmot goijjé de. Maar ki goijjé de? Maar hédmot gorónor dara faida faiyé né nuksan óiye? Eilla maa baf añárattú no asé né? No mato wa? Nai? Tóile añárattú no añárar maa bafore ador gora foribo náki duk diya foribo? Mato na ze? Ador no gorí duk dór dóile fúni raikkó. Añí onorare hoi. Ek bore ek fut bole, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fua uwá gura táite maa mori giyói. Boro mair sombotti furaiya. Bafe fuare ek boro ek fut hísabe beci cúndor gorí fonná foraiyére dhoóñr manúic banaiyé. Ki manúic banaiyé? Fuaye duk faibo buli, athai maa uggúa no ane bafe, fuar ikká saiyére. Azottú fuare biya gorai, fua loi, baf loi, bilding góror maze asé. Lastottú baf bura ói giyé goi, dhoóñr maincór zerfua bafore, óurore zeddúr kodor gora óre eddúr no gorér. Foriyar zerfua no gorér diri. Ite dhoóñr duainna, bizinesmen, kumpani. Duan bondo gorí ratiya górot aiyére, gaa gusól di, bát tat háiyére, nomaz dua fori. Rumor maze neittó gele, bafe hoó de, "Ó fut, neittó niki? Mottú baáre zani aiccé." En hoi bafore fuattú kini zabore. Baáre gore nizaiyore, te neçiyore, ar are gumaiye, etor maze bafe dhak mare hoddú. Neçi felaiyón néki, mottú bicí búk laiggé. Ó hoi bafe fuare raitbór ki zaito no de? Bura manúic tákile illa no né? Ek rait dui rait tin rait ói ite bela duanot urgumot aiyóre besa kina gorí no fare. Ar ek din bole biyane fozoror maze te bafe de eilla eilla gorí zodi bafe more zalat táke mottú duan gorá no foribo. Ehón ki goijjé? Beinna fozoror maze bafore loiyére bafor gaththí fuska bañdí, hoós for bafottú zin así bekkín bafore di, bafore geñdiya di gottú nelai di, hoódde tui sogane zikká dekó zikká zagói. Aññí toré sóli no faijjóm. Hétunor maze baf laçi dóriyóre añáre de eddúr buró giyé goi, eilla hafani aigiyói bafottú. Buzí faijjí né no hoó? Hétunor maze bafe hoódde, "Ó fut, añáttu tui baade hon asé, tottú no mui baade hon asé? E bura hale ó fut, aññí toré felai hone zaiyum?" Fua, ó din aññí tin no siní, zikká de zikká zagói. Toóu zetó bafe no zar, ite bafore dóriyóre átot dóri, duañ zai dóri, sesai sesai gottú nelai nizar goi. Etónor maze itar fua uggúa perabit fori górot aiyér. Ki fori? Gura fua górot aiyér. Etónor maze natiye hoódde, fuaye hoódde bafore, "Ó dadar ki?" Natir. Fuaye hoódde bafore, "Abbu, dadare hoçé nizodde?" Fuaye hoódde, "E fut, tui fonná fori aiyór bát hágoi, añár baf loi tui loi honó sain no goré. Añár bafore aññí zeçé mone eçé niyóm, tui loi ki sain goré? Za, bát hái logói." Fuaye hoódde, "Baba, thík asé." Ehón fua górot giyé goi. Enizar maze fuaye bafore en ekkán zagat félai di aiccé, ze zagattú baf áñçiyóre nize bade górot ai no faribó, ai no faribó. Félai di aiyé. Aiyóre ek din, dui din, tin din óiye. Ar ek din beinna fozoror maze fua loi, baf loi, fua loi, fuar fua loi, fuar maa loi, gura gura fuain aró adún loi, engori cúndor gori awa, engori mesor maze nasta goitté boiccé beinna fozorot. Bafottú nasta goijjé, óiye bafe sar, átor maze sar fiyala asé. Etunor maze ó gura fuaye hoódde, "Abbu, aijja tin din lóti ói giyé de, dadare no dir ká? Tui górot no tákte de thaim maze añáre dadaye kulot loito. Dadar kulor maze aññí boiyére dadattú aññí kissú cíkitam, dadare aññí kissú cíkaitam. Dadaye añáre kual sai sai cuma dito, gal sai sai appa dito. Aijja dadare tin din ódde no dir ká, ó ba, dada hoçé giyé goi?" Engori bafe hoódde, "Ó fut," fuaye hoódde, "Ó fut, tor dadaye more raitbór gúm zaito no de de, duri gori félai di aiccí de." Etunor maze fuaye hoódde, "Ó ba, tor bafe tore zalat de, ei félai di aiccós de niki?" Hoódde, "Ó ba, monot rakí tóile, añára zeto hoto dhoóñr ór, tui zeto hoto buro ói zor goi. Dadar dhoilla tuiyó buro óile, tuiyó añárare zalaile, dadare félai diyós de eilla, añára yó tore yó félai di aiccóm, monot rakís." Hone hoódde? Hone? E hoiye mottor fuar átottú bóle sar fiyala foriyóre golor báiye goi. Etunor maze guduri hañdiyóre hoódde, "Ó fut, tui añáre tor kene sobok di farli? Aññí to eddúr fanna buzí de, eilla sobok de bóle honikka di no fare ói." Aste gorí guduri hañdi neeli bafore ziyót félai dil, yót zai sadde. Baf bóle saddor ekkán dabaiyóre neçi roiyé, sáñrattú maziye ben ben gorér. Fua duñri zaiyóre saddor tuli zadde, bafottú niyas asé, mati no fare, biyuc ói giyé goi. Etunor maze fuaye bafore gín loi górot aní cúndor gorí báikkon niza gusól gorai, góror maze niza háçor maze boá gorai, asmali guli notun notun hóor findai di. Cúndor gorí firis kúliyóre apel, angur, musombi ín hábaite hábaite, ros sibi sibi hábaite hábaite hótom bade bafe bóle dhoóñr gorí niyas félai suk fagai saádde górot. Ettún ammare bafe hoódde, "Ó fut, aññí none tottú boro ói giyói de, félai di accíli de, aijja górot kada azar." Eñgori fuaye hoódde, "Ó baf," duñri bóle fua fot uñte foijjé bafor. Fot uñte fori hoódde, "Ó baf, ó baf, tottú kema sai, ó baf, tui añáre maf gorí dis, aññí bóle toré félai dile, aññí bóle bura ói gile goi, añár fuainde añáre yó félai dibo. Etolla bá, toré ador gorí de, ador gorí de." Thík na? Mone raikko juwan ól, añár baf mare zodi zalaidde óile, añár fuainde añáre zalaibo. Etolla bái, dustó ar buzurg, onora e hotá mone raikko, añára wazot aiccí de ín loi. Allah razi óile gom óibo né náki duniyai razi óile gom óibo? Mato na ze, hon razi óile gom óibo? Mato, hon razi óile gom óibo? Allah razi óile gom óibo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, "Mor ummot ólle ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid." Ze fualla bóle baf razi, fua iballa bóle Allah yó razi. Alhamdulillah. Tóile añárattú Allaré razi gorá foredde óile haré razi gorá foribo? Mato na bái? Haré razi gorá foribo? Ze fualla maa baf razi, fua iballa hone razi? Hé? Ó bái, onno báiyor yó maa baforé dukk no diba. Kiyá hoi faro na? Allah no gorouk, Allah no gorouk, ze fuaye maa bafor naformani goribo, fua ibare Allaye kobor ar fulsarat jahannam maze azab dibo de, baade duniyar maze yó lang rang nokda nokdi, nogot nogot, Allaye fua ibare maa bafor naformani goijje de, inor saza Allah zate pake duniyar maze yó nogot nogot di zaibo. Thík na bethík? Añí nizor sóge dekí, añárar decót, wallahi. Uggwá fua sinir maze dhoóñr manúic ói giyé goi, baf gorib táki ói. Ite dui cót doc cán al só. Ite zaga bese hoilé te kine, duan bazar maze ziyán besor hoó yían te lo. Foicá óla ói giyé goi, kintu maa baforé ador no goré. Maa bafe bura hale ekká cuñça háito sailé, fana háito sailé, maa baforé thiañ no de. Maa bafor fuañti te bát no há, ite atina butor golaiyóre sur gorí bát há de, maa baforé ekká no há. Maa bafottú bela fan cuñça háito mone hoilé, bafottú foriyar ruwa ruwa gó danda gó foré. Te házar házar gol lor, bafe foriyar ki gorér? Azottú bafe boddua di, fuare duniyattú furai giyói baf. Baf mori 6 mac furai no dóre, tar guru bilot zadi inte ar no aiyé, muc murat zadi inte no aiyé, zagagin biyakkín ekkubare natalat goli giyé goi, hoçé goli giyói? Natala buli buijjó de na? Natala goli giyé goi, lastottú tare Allar maze kinni maze en ekkán biyaram diyé, ekkán maze Bangla 5 lak, 5 lak hóros, Sitang. Lastottú las kemor maze zai, tar foicá fori bekkín furai bade, añára nizor áte tare sanda di, e zagat, hon zagat no hoiyum. Mosjidor maze cúkkurbar din juma bade saddor biza sanda tula foijje, sanda tuli faiyé de thiañ loi baça báñgi, gour duizon loi, bái ó, añárar inti Dhala fara, Ukiyar inti uwa thai falong, áñti mura hoó de uwa inti, Dhala fara yore kulaibar somot maze dui saillare durot thai, hombol berai ainné dere, fotor maze, ite no lorer ká buli ó goure saá de mori giyé de hoi dua no fare, hoi dua no fare. Eddur maze itara sil bañdi dumburut felai di giyé goi, hoó de hospitalot mori giyé, hoó de garai felaiyé, thík na bethík? Etolla bái ó, ma bafore hono din tui dukk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore dukk no diyo, dukk no diyo. Mone raikko, honnúa hoi faro né ma baf? Ó adoror abbáre tui geli goi feli, ó adoror abbáre tui geli goi feli. No aiyóre, no aiyóre hábati tui fatottún tuli, ó adoror abbáre tui geli goi feli. For example, aijja waz fora de añár aziz Moulovi Juharor abba zan duniyattú furai giyói. E baf ibá honnúa hoói faro né, fatottú tuli tuli fuare hábaiye de baf. Fuare mas hábai bafe kena háiye de baf. Fuare gusso hábai bafe añddi háiye de baf. Ze bafe matát no loi de uine háibo, ze bafe meçít no loi de fiyara háibo. Eilla baf, ó adoror abbáre tui geli goi feli, ó adoror nonaire tui no zas goi buli. Ó fut, ma bafore forai no felaiyó, forai no felaiyó. Duniyar maze bou mori gele goi areggúa faiba, bái mori gele goi areggúa faiba, fua mori gele goi areggúa faiba. Zar kualottú baf saijje, íte honodin baf areggúa faibo né? Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ek thaimor maze deri ói zargói. Nizor bafor kobor, mar kobor, ziyót asé yót zai letter gorí boi, ere letter gorí boi. Hadi hadi hoódde bóle, "Ó ma, tottú aññí bade kiyó nai. Tottú aññí bade kiyó nai, añáttu tui bade kiyó nai. Ó ma, tui kene more félai gili goi? Aññí hare sai zibon háçaiyum de, ma, ma, ma. Tui amar adoror ma re, ma, ma. Tui amar." E bosóror Me macor 19 taríke añár ma duniyattú furai giyé goi. Bái, dustó ar buzurgó, tui amar adoror ma re, ma, ma. Tui sára afon kiyó nai duniyait re ma. Tui sára afon kiyó nai duniyait. No zanitam hañçi re ó ma, no zanitam le boci. Tui amare dóri dóri beggín cíkaili. E hotá monot uçé re ma, ma, tui sára afon kiyó nai duniyait re ma, tui sára afon kiyó nai duniyait. Ma baf, ma bafor dóil honikka nemot duniyait nai. Asé? E hotálla bái, ó dustó ar buzurgó, ze tarattú baf ma asé, ítara baf mare kodor goró, baf mare hédmot goró, baf mare razi goró. Uzur, aññí no hoi no zaiyum, deri óileyo mone raikkó. Uzur, one hoiyé de wazottú buzí faijjí, baf ma razi óile Allah razi, Allah razi óile jonnot faiya. Ei ze uzur, baf ma táile na bála, ze tarattú baf ma nai, ítara ki goríyum? For example, aijja waz fora de añár aziz Moulovi Juhar sábor abba zan nai, ma asé, añáttu mayo nai, bafo nai, eilla beci manúic asé náki nai? Ze tarattú baf ma nai, ítara bóle Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummotor loi, ze tarar baf ma nai, ítara bóle sairgán ham goró, sairgán ham goró. Hoón? Adi di faribá né? Uda hañdi hañdi táile no óibo bái, yad goró. Bái, ó dustó ar buzurgó, ze tarattú baf ma furai giyé goi, ítara hoón ham goró? Ek nomboror maze ma bafor hók zobin adai goró. Dui nombor or maze maa bafor kobor ziyarot goró. Tin nombor or maze maa bafolla beci beci sodka goró. Sair nombor or maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosule formadde sair nombor or maze maa bafor fuañijja ólore izzot goró. Howan? Ek nombor or maze maa bafor horzó bizo ki goró? Adai goró. Dui nombor or maze maa bafor kobor ziyarot goró. Tin nombor or maze maa bafolla beci beci ki goró? Sodka goró. Sair nombor or maze maa bafor fuañijja ólore ki goró? Mato na bái? E sairgán ham goijjó de óile maa baf asé fán suwab faiba. Alhamdulillah. Allah no gorouk, Allah no gorouk, ze fuainde maa bafor naformani goriba. Rosule formadde manúic ibálla, Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor manúic? Mato na bái. Ho kisimor manúic? Ar ke so, ar ke so. Ho kisimor maincólla jonnot haram? Ek nombor or maze, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة، مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Ek nombor maze nicakur, ki kur? Mato na ze. Ki kur? Modkur, nicakurolla ki haram? Añárar decót nica há né maincé? Ode nica no há, dana há de. Nica no há, ki há de? Dana hoó de íba nica né náki nicar dada? Mato na ze. Dana hoó de íba nica né náki nicar dada? Yá dana soduri gori godfather óiye de bái. Hodún ki father óiye? Godfather óiye. Na, bái ó, lamba ói zargói hotá beci. 2.5 gonthá ói giyé. Etolla, bái ó, dustó ar buzurgó, 2.5 gonthá furai zargói, mone raikkó. Tin kisimor maincólla ki haram? Ere ek nombor maze ki kur? Mato na ze. Nicakur. Dana hoó de íba ki? Mato na bái. Dana hoilé no sino bálla. Bangla ma ပြောမယ်ဆိုရင် ယာဘ၊ ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် WY၊ ရိုဟင်ဂျာစကားမှာပြောမယ်ဆိုရင် Siyon dana. Ki dana? Tablet ham goró de bái. Tablet soduri gori ki father ói giyói? No mato ba. Ite godfather ói giyói, foicá hodo hamaiye. Hamaite hamaite din harami foicá na halali foicá? Harami foicá. पानी की पैसा पानी में, पानी की पैसा, हराम की पैसा हराम में, हराम की पैसा। Keén soó, fúniba né, deri ór falla, onattu ali. Onattu deri ór falla. Dui ekzon loijjé de, añáttu matá thoin ói giyói. Ei ze añí furai dibálla deri no gorim. Bái ó dustó ar buzurgó, añár waz loi no fare, e furi cúru de loi no fare. Illa loijjé de yó nai, honikka. Aiccé de bade giyé de nai. Ei ze dui ekzon inge giyé. Mui hoçé giyé de no. Mui hoçé giyé de no. Bái ó dustó ar buzurgó. Eggúa aiccé dekíyo na. Asté asté ai zaibi. Bái ó, पानी की पैसा पानी में, dana soduri gorí de tará Allaye 1xBet ot thiañ mara cíkaiye. 1xBet ot? Mato na ze. Ite mara cúru. Maitte maitte itar gun arai félaiye. Itar gun? Arai félaiye, bade bou ore giyé. Allah billah, he? Ó bade. He? Añár fuañijja gua asé de ite. 2 thigel cúna mari 20 thigel faiyé de. Aram óiya. Maiyafuare 2 thigelor zagat ho thigel deháiyer ar? No mate wa. 20 thigel deháiyer ar, maiyafuare dibo né no dibo hoó sai ze? Kiyá, maiyafuaindor matá 2GB né 4GB? Ín ítara uán no buzé. Maiyafuaindor matá asé de íba 2GB né 4GB? Maiyafuaindor memory 2GB né 4GB? 2GB, ítara 4GB no. Kiyá? Atikka hotá ekkán aigiyói diya. Ítara 2GB né 4GB? Kiyá en hoilé, hono zaga mazé morotfua duwai za gobá dile óde ere, maiyafua duwai za gobá dile óibo né? Hozon laibo? Tóile maiyafuain two né four? No mato. Maiyafuain thu zibi de tolla. Itare zamai, ibare zamaiye zai. 2 thigel zagat 20 thigel zai ar. Ibayo ham ful no loiba. Itu di siyalla loi de foila 2 thigilla. Hono ham ful lo. Ende gori milaire 2.5 thigil di. Ho thigil? 2.5 thigil di de. Yar uti tar kin asé na arai félaiye? Iye. No mato. No mato. Yar bade 2.5 thigil bouwor ki maijje faiye ne? No mato. To bouwor gini giyói, tar gini ó? Górot giyé bouwor diya faiye ne tiya suna. Honde di félaibo iye. Itar to ere duain no óile tiya fán na? No mato. Fan biyari bade 3500, suwari biyari bade aró 4000, kedamat biyari bade 9500, gusso biyari bade 19500. Ene gori bekkún tiya fán ditam no neile gottu. Tóile hísabe iya foila accíle godfather, iya óiye de neçar godmother. Neçar ki mother ói giyói? Godmother ói giyói. Godmother zettún no neile bou hoódde, "Hé, suna dibi ói di ho." Ehón de. Allah billah, noile tor illa beçare táñi zari di zaiyum diya. Hé, sobor asé na? Ki sobor goittó? Añár fuainde bafuri cida kura háille. Godfather kuwalai ya godmother ói giyói de. Ó, ar bouwalla de fuaindolla faraillar hoorani tái no fari, raitor 3 baze aste gori bekkúa handule maincé deibo buli, fan bazarot zai, tenna bottu gari ai din rat tuli, ekkuare zai kerani añçot zai, it banai cúru. Ki banar? It banaite banaite foila accíle godfather, iye óiye de, i górot accíle mother, iye ói giyói de, itor godfather. Itor ki father ói giyói? Godfather ói giyói de. Azzum óiye ne? No buzó? Etolla najayez sodori no goriba, najayez hamottú basi táiba. Allah añáráre najayez hamottú basi táibolla toufik ata gorouk. Ho kisimor maincólla jonnot haram? Ya ho kisim báiyo? Dui kisim? Ho kisim? Honna báiye de kikur? Kikur? Modkur, nicakur, corabkur, zuakur olla ki haram? Ki haram? Haram. Dui nombor ma Rosule formadde, wal aqqu. Rosule formadde, dui nombor maze ma bafor naformani goróiya haqqu. Aqqu mani ma bafor naformani goróiya haqqu. Ma bafor naformani goróiya ki haram? Mato na bái. Ya ho kisim báiyo? Baicca gori hoódde tin nomborot. Allah billah, forinna mani gune e salak no asé de. Nana, gor dóijje dóri hoódde, nana, wallahi Allah duniyai tuáñralla raikké de haram óiya. Tahajjud foille tuñí foró de, jumar sóra aile tuñí aiyó de, tin din agile tuñí zo de, goctó goille tuñí goró de, aram o hóc goille tuñí goijjó de, hoódde. Tosbih sóra tuáñr gor dulam bái aram o, házar tinga tano man tano de. Subhanallah hoi. Ó mare, héngen faro ya hoódde riya. Mosjidor maze nitti táko de aram óiya. Tuáñr fuañittán tahajjud fori munajat gorí hañdo de, hañdanile añára ek zanot fonná fori no fari de aram óiya. Hénke hañdi faro ya. Allaye tuáñra dhoilla maincólla raikké de bái duniyain. En ten hoi eñskáiyore nanare ki diye? Fam uggúa diye. Tula uggúa diye, tula diba de hoódde nana. Héen gorí ebadot goródde óiye. Duniya yián de darul asbab. Duniyar maze solte hámaka asbab ekkán lage, no lage? No mato. Duniyar maze solite ki ekkán lage? Mas foille hálot ki mara goríbo? Zal mara goríbo. Moris faite mone hoile búñi ki ruwa goríbo? No mato. Hé, ham ekkán gora no foribo na? Tui nitti mosjidot táko, jamatot táko, góror maze hála hodún asé, mamu tara asé, ítara keéngorí sole, 13 kezi soil loi ki manúic soli fare né, 1 litar tel loi ki manúic soli fare né, keéngorí solor hoódde re báiya, tuáñlla de fet furer. Hé, hoirar, nanaye hoódde bái, honíkkare no hoiyó, aññí eddur bedom no, aññí decór maze 15 bosór uggúa aññí zide manúic, aññí tinnúa hóc goijjí, aññí eddur bekum no, salak. Tui keén salak de bái, keén goijjó de hoó na. Hoódde bái, honíkkare no hoiyó ni, tuáñr hála duare decór maze fonná forer an din eçé na házot aiccé de bái. Haram óiya. Keén? Hoó tuáñr hála dhoóñr gua, muthé sairgua lofzó fora de 13,000 beton. Hó házar beton? CAT cat, COW cow, BELL ball, BELL bell. Hoó lofzó? E sairgúa lofzó fora de hó házar beton? 4000, 13,000 beton. Tuáñr hála cóñço baba, Inglicor maze beci strong íba. Inglicor maze beci ki? Strong de tolla, íba translator, ki litar? Translator sura na lela. Saba, saba, no buzó? Ki buzái de óiya? Hotá buzái de óiya. Ferair hotá buzái de íba. 29,000 beton. Íbattú sáptaye dui din háli kelatuli mitinot za foribó. Hoçé za foribó bóle bazi? Kelatuli mitinot za foribó bóli hoi. Zer fore nelai di diba. Rosule formadde doyus. Rosule formadde ki ze? Ó nana, tuáñr fisór fun hána. Ki hána? Kualot zothóile no óibo. Tuáñr ziyóre, maáre, bóinoré, bibiré, bar kula neelai di córiyotor birudde zola diba. Rosule formadde ki sáb? Mató na ze? Eçé hoódde amir sáb, muhaddis sáb, mufti sáb, moloi sáb, mastor sáb, no buzó, youth sáb, student sáb, college sáb, teacher sáb, nobiye formadde doyus sáb. Nobiye formadde ki sáb? Rosule formadde, "والديوث لا يدخل الجنة." Rosule formadde, doyus sáb hoçé no zaibo. Kiyá hoilé tiya? Añí onorá yián hoó furai diyá, yián hoó furai diyá. Góror uñíttole cíyal gorí bisor kuñrí bani zargói. Uñíttole ki gorí? Ki bani zargói? Futor bou óre hóbor gorí, "Dóba, bisor kuñrí ni zargói de cíyale." Hé, óra óre toratori gúmottú uththí fáikka za uzu banai, añár uttú Kuran Córif lamai, dhoóñr dhoóñr gorí Yasin sura forer, "يس والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم." Ki forer? Yasin sura dhoóñr dhoóñr gorí forile cíyale kurai dibo né? No mató. Ki gorá foribó? Ki gorá foribó? Laçí dhoóñr gua loi, batti sáppa loi, dhañór hoiccá fuain dhái loi, no buzó Allah de, kuñirore zudi háre lorai niza foribó. Cíyalore? Thík na? Ó murubbi, amir sáb, muhaddis sáb, mufti sáb, muhtasim sáb, student sáb, college sáb, teacher sáb, youth sáb, president sáb, one mosjide mosjide toblig gorór, madrasa madrasa buhári forór, bazaror maze paracetamol de, Pinkuin, Sinkuin, Irukin, omeprazole, no buzó Allah, Pentunis, cúndor gorí gorí dabai packet bañdor, no buzó Allah, hé, mobailor duan gorór, torkarir duan gorór, sa kung, Allah kung, sei sai, atte sai, nari sai, mobail sai, hán siya, hán ruwa sai, no gorór de duan honókkan baki nai, bekkín gorór, kintu tuáñr zerfua, no buzó Allah, CMC re sirot boiyére, madam loi, sar loi, ran loi ran bazai di, Baluhalittú Kutufalong zargói, Baluhalittú Zamtoli zargói, ran loi ran bazai di, madam loi, sar loi, duniyar fuañti sori goré, tuñí mosjidor maze nomaz foitte foitte zot óiye, Yasin sura foille de cíyale kurai no de, añí madrasar muhaddisi gorí, toblig kaçiyóre cilla haçile no óibo, age laçí dhoóñr gua loi, kuñirore zudi hoiccá fuain dhái loi, dui thinga cíyalottú bisor kuñri surai luwa foribó. Thík na bethík? No mató. No buzó Allah de. Ki luwa foribó? No mató. Ek, ek. Dui nomborot añár asól mouzu yián, ya hoiyúm de yián. Añár wazor kúlasa ya hoiyúm de yián. Mone raikkó. Uñittol hoi de honnán hoó fare né Arkan? Uñittol ki? Zeénlla uñittolot, uñittol loi giróstolla laf ne hóti? Uñittol táile giróstolla laf ne hóti? Kiyá? Uñittolottú kura besi fare. No buzó Allah de, eçé horí kura anda faille un besi fare, kintu sóne laile un besi fare. Laf ne gunári? Zeénlla uñittolor giróstottú uñittol loi laf. Ruáingga hodúnolla Arkanor zomin lafor jinis ne hótir jinis? Há? Aziya Arkanor zominor uñittole dui thinga cíyal goille ne? No mate. Dui thinga cíyal goliyóre bisor kuñri ni zargói. Añár mosjid, modorasa, moktob, efzana, morkoz, gór, bari, koborostan, bekkúnoré ottisar gorér né? Ottisar gorér de thaim maze añí Kutub Alom Balwali, Thengali, Hakimpara, Zamtuli, Yusufula, Rasammar, Gulun, Sibarang, Ali Ali, Leda, Musini, Zadi, Mura, Salbagan, Nazirabad, Dumdumma, Bacon Córi cúru gorí, Belgore de Fidi, Belgore de Brazil foijjonto, Kabba Merubungor bútore zedún Rohingya asó, añí edde one ze ziyót así, yór maze sokka kela kela táile, hendel kela kela táile, Free Fire kela kela táile, no buzó bálla de, besa kina gorí gorí táile no óibo. Age lori dhoóñr gua loi, hoicca fuain dháiloi, batti zappa loi, age Arkanor zominottú dui thenga ciyal duñraibálla bekkúnottú neeli zaga foribo. Thík na? Mató na ze? Neela no foribo? Foribo né? Abazi, ar hotódin goríba toblig? Ar hotódin goríba modorosa? Ar hotódin goríba I am thun thun, I am su su, I am a girl? Hoódin hoibá? Ore dui thenga ciyale bisor kuñri nizar goi. Ere su su hoibar thaim nai. Very much, so much, thank you hoibar thaim nai. Asé né? Asé? Ma ismuk, o ma, ma ismul madrasa, ma ismuka, kam zumalauka. Hé, hoi, hoi, ma ismuka hoibar thaim nai. Bisor kuñri ki nizar goi? No mato. Bisor kuñrire ciyalot, bisor kuñrire dui thenga ciyalottú hári loibálla toiyar asó né? No mate. Manúic uggúa bóle, bái o dustó, ar din hoiyóm, uzu 2.5 gonthá ói giyói, etolla añí céc gorí, ar nei gón cók, amma sega, Arkanor zominottú dui thenga ciyal loraibálla, zeéngorí fare éngorí mehénnot goríbálla, bekkún toiyar né, incállah? Bekkún át tulo saiji, incállah. Allah, no lamaiyó ze, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Allah gobá táikko, Allah gobá táikko, Allah gobá táikko, lamo. Hókkor sáñte nizor decót zaibálla bekkún toiyar né? Resettlement óile gom óibo náki decót gele gom óibo? Resettlement óile sinó né? No mate. Resettlement óile Canada, Australia zar goi de niri. Ín gom óibo né decót gom óibo? Zeçé zaiba zo refugee né gerami? Arkan bade zeçé zaiba zo refugee né gerami? Refugee hoóde haré hoó fare na? ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် ဒုက္ခသည်ဘဝ။ ဒုက္ခသည်ဘဝ ဒုက္ခ mane ki? Hosto, tokolif. ဘဝ mane zindigi, life. Zindigi hoóde English or maze life. Duniyar maze refugee r zindigi ttu ar dukkór zindigi ar kessú asé né? Zeéngorí ba goró, théngor tolar meçi asé né? Nai. Dukkór zindigi né, dukkór zindigi né, cúkkor zindigi? Dukkór zindigi ttu cúkkor zindigi faito mone óile hoçé za foribo? Nizor decót zon bade honó surot nai. Asé? E hotálla Allah añára bekkúnoré Arkanor zominolla zeéngorí za fore éngorí zaibálla, zeéngorí luwa fore éngorí loibálla, zeéngorí añárattú, no buzó bálla bái. Iya one voice óibar dorhar né náki two voice? One voice hoilé buzó né? Voice hoilé awaz or English ot. Ek awaz óibar dorhar né náki dui awaz óibar dorhar? Hé? Ki awaz? Ki awaz? Ek awaz, ek awaz ói, cóñço, boro, juan, bura, alem, awam, bekkúne ek awaz ói, nizor decór toiyari loibálla Allah añára bekkúnoré toufik ata formok. Summa amin.